Tenaga kerja wanita asal Nusa Tenggara Timur yang diduga disekap oleh majikannya hingga kini masih dirawat di rumah sakit di Medan, Sumatera Utara. Sejak dirawat pada tanggal 11 Februari lalu, kondisi Yeni masih terlihat lemah. Wanita umur 22 tahun asal Nusa Tenggara Timur tersebut terlihat kurus dan lemah. Ya, bahkan dia tidak bisa berjalan akibat penyakit yang dideritanya. Korban juga mengaku bahwa selama 3 tahun bekerja tidak pernah mendapatkan gaji. Yeni yang bertugas mengepel dan menyapu di lokasi pengolahan sarang burung walet juga mengaku hanya diberikan makan nasi dengan sayuran. Gaji diterima? Nggak pernah terima gaji? Ya, Udah berapa lama? Sama udah kontraknya udah mau 3 tahun.